Naarai komina Edeke akwap kwanata, abu koinak ikoku kelo oteluna, tetere ŋin ituŋanan yen iyuuni kinye atwanare, konye kojaas ka aijar na medaun. Naarai mam Edeke ejukunit Okoku akwapin atubokin akwapin akiro, konye ejukuni ŋes tetere itajari akwapin kanuke. Lolo ejaas Yesu Kristo kede ikatupitok lu edeparos Arita, wadikatai toma ojirin iwoŋon ageunete naka naka Ekristayone. Karaida ineras ijirin ice akiro ace arai bo akiro nuka Yesu kaitegelikina. Konye eraas nu kere akiro ke nu elemunitai kotoma ojiri loka Luka. Kewadikakit jo lominat Toepilo kainapinapa nu apotu kotakanutu, tetere ijenun abeit naka akiro kere. Kapaarasia nu keraar Kaisar Augusto ekaeton loka Rom, korai da Kerode ekabaka loka Iyudayan, kijuka Edeke emalaika Gabriel aipejokin abekot na ajai Nasaret, ekekiror kerai Mariam. Sirik eoŋ Mariam, naarai idumasianut kama ejai Edeke, ipotuni, idouni ikoku yen itelepat, imaikini ekekiror Yesu. Epedoros biai, arai abekot? Eraun loka aŋosibib, enyarao Okoku loka Edeke lo ejai kuju noi, akejakanut mam enaŋi. Kolot do Mariam ore Yudaya aipejokin nac ke Elisabet, na da apotu apotu naka aumokin. Elisabet! Mariam! Inacika Mariam! Irai ijo isirereŋit aŋor kere, isirereŋitai da ikoku yen idoun jo. Napapupun ayogan kon, abu ikoku kakoikika, kicur ka eyalama. Itopolor ekata Ejakait. Elelakinit da ekamoyo Edeke kaketajaran. Amear lolo anyarait aturio kere na isirereŋitai. Kiirasi yesi ituŋa kere luko Nasaret, aicorakin ka Kaisar Augusto, ebe ibusanikinit ituŋa kere aimario, lu ipugatai ko Galilaya ka Yudaya kere, ikiliok kere, awadikaun katubeta nukeurikinio luka papa kec. Kolot Mariam kiton Betelekem nako Yudaya, aiwadikaun ka Yosep lokisinerit ŋes. Konye mam apotu kodumut apak ko Betelekem, dimarai toma aujo naka ibaren. Kejaas ikecok kakwap ŋin luedarete amerekekin kware. Kotakanikin kes emalaika loka Edeke, ido koca aŋosibib naka Edeke airiamun kes. Lolo kapaaran kana akore loka Daudi, aur neketajaran kus, Kristo Ejakait. Koloto ikecok katipet aanyun imukeru kauc. Kesi da lusodete aisiarakin akiro nukajokak nuka atoto na abekot ka aurio naka eketajaran. Akaulo naka esabit ediopet, idol apak aikepeŋes, omaikisi ekekiror Yesu. Koyaŋa Yosep ka Mariam ikoku Yerusalem, aitodiar neja Ejakait. Koyekalu ajai etuŋanan lo ayoŋit Edeke ekekiror Simeon. Esumunit ŋes Emoyo Lokalaunan ebe mam etwani eroko keanyuna Kristo. Ejakait, otwar kwana ekon ebulesit ka ainapakin kwape ejaar akon kirot. Naarai aanyutu akakonyen ekon itajario, eseunit Edeke ikoku yen. Isirereŋi yes kere. Kedaut aitodolikin aswam kwape kicorakitere kokisila luka Musa, konyoutu ko Yerusalem aboŋor Nasaret. Kedolo Yesu ikar 12, koyaŋas Yosep ka Mariam ŋes Yerusalem, opucit loka aleleŋ. Kedolo kes aboŋor, koomitos ebe ekeupas Yesu kakes, kwabo kebu kosalak ikau. Koboŋosi ore lokapolon aimou ŋes. Kapaaran nakiunet kodumakis oyekalu iboiete ka akikekesisianakin naka imakio. Yen ba ŋai ikoku yen ŋes aiŋiseta nu ikote ne? Erai loko Nasareti, kiwomit isio ebe kiupakasio, kitim ŋes kanu aiŋiseta ke. Koumokis kere ŋul lu apupete ŋes. Ikakoku, kanuka inyo kisomakina jo sio kwaŋin? Kwape kon ka eoŋ kijai kialoŋ noi kitamit amote jo. Kanuka inyo imototo? Mam ijenit ebe edolit eoŋ ajaun toma aswam naka Papa ka? Koboŋosi kakes kiton Nasareti, kiyatakini Yesu kotoma acoa ka apolor, kasianut mama ejai Edeke ka ituŋa da. Kokaru lo 15 loka apugan naka ekabaka Tiberio, korai Pontio Pilato ekayeton loka Yudaya, ido kipugata Kerode da Galilaya, korai Ana ka Kayapa isasedotin lukapolok, kobu akirot naka Edeke mama ejai Yokana kamodiŋ, kolot akwapin kere nu idunyasi ka Yorodani elimonokin aibatisa naka aitoronokin, kanu alemar adiakanareta. Konyoutu, arokisio kus, kibatisaunos, tetere kitim Edeke yes. Kwape iwadikatere oitabo kenabi Isaya. Ejai loiworoi kamodiŋ, kitemokisi erot ke Ejakait, kitetenata erot loitorit ŋesi, ŋin ditor kere aitutuo. Iroŋana kiukono da kikeoi, itetenai irotin da luekudukudo, iyakisi irotin da lueroko, tetere eanyunete ituŋa kere aitajario naka Edeke. Yesi aur naka Imusagan. Yen ejaas isaatin iarei, ibusakinit oinak ediope yen emameotor. Kaen ejaas inyamat komorata. Ekesianakinan, kirai sio ekitelema kesolo, ekwakisai? Mam itelemete luedepara. Ido bo sio, kekwaikisai? Siri idemasi idio tuŋanan apesan kagogo, siri iwosaete idio tuŋanan kanu emamete. Kodaunite jo ekon ropit. Kolimokinai, irai jo Kristo? Kebatisai yes kakipi, konye ebunit lo adeparit eoŋ kapolou, mam ebusakinit eoŋ alacun akemuk. Ibatisai yes kemoyo Lokalaunan kakim. Ejaas kadait kerite akanike, aicomia alos katukonokin akima odila. Eyasun Emoyo Lokalaunan nejai Yesu kopuros kajele. Kotem aiporoto kotoma kuj ebe, Irai ijo okoku ka lominat, kalelakinit ijo noi. Ne ageuna Yesu akeswam kerai lo ikaru 30, koboŋ ko Yordan ileleba Emoyo Lokalaunan. Iŋarenik ŋes Emoyo kiton amodiŋ, ne acot na ŋes ajokit adaun aparasia 40. Kapak kaŋin kere mam enyami idiobore. Kotem ajokit ŋes ebe, Arai tape irai ijo okoku loka Edeke, kicorak amoru na okoraun atap. Iwadikete ebe, mam etuŋanan ejeran katap bon konye kanuka akiro naka Edeke. Koyaŋa ajokit ŋes kuju katipet kitode naka ajakanut nuka akwapin kere. Kainakini jo apedor na kere ka abar da na kere, kejaikinitai eoŋ kere ido ainakini yen aseuni kere. Eraunos do lukon arai kikukonokini jo eoŋ. Iwadikete ebe kokunokin Ejakait kon Edeke, kijaanakinene ŋes bon. Koyaŋa ŋes ajokit kitoni Yerusalem, isibo kosui loka eyekalu. Arai irai jo okoku loka Edeke, kosomar kwap, naarai ebalas nukiwadikatere ebe, icorakini Edeke ikemalaikan aidar jo. Ebala da bobo ebe, igagaunete kesi jo kakanin kec, kinyek amoru aimusuŋ akonikeje. Ebala akirot, siri kitem Ejakait kon Edeke. Kobu kitoni Nasaret ne kitopolonere ŋes. Yoga. Yoga. Kapaaran naka ailip, kolot kwape duc toma ailipes. Konyaraunai ŋes aisiom atutubet kotoma oitabo loka enabi Isaya. Ejai Emoyo loka Ejakait keŋ, naarai ase eoŋ ayaun akiro nukajokak nejaas lukican. Kejuka eoŋ alimor alacakinio nejaas lujorotai, ka aitikeny naka imudukio. Kainakin ailajar ŋul lueridakinitai, ka alimor da ebe adolo apak na elakuni Ejakait ituŋa ke. Itodolikinos nuwadikaitai lolo, kwape ipupunata esomio. Epedoros ŋun. Nye ketajaran bon, ŋes itodol aisumuneta ŋin. Kijenuni biai? Abeit ipote Yesu alimokin eoŋ awargan ebe, emuron kitaŋ eleun bon. Itemari da bobo ebe, iswamaka ne da abur lu irai ebe, iswamauna kotoma Kapernaum. Atemari yes atiar, emamei nabi lo ecamunito kobu kec. Alosikintos acakar ŋes kwap ailam eroŋat, konye kitor kidiŋ kec, kolot ekerot. Kodol Kapernaum ore loko Galilaya. Apugan naka Iromayon edelelei kaŋin itutubet kakwap kere. Koinak ituŋa ipudakin eketajaran tetere elakuni kes karidakinio kaŋin. Kinapakin. Ka ijo da ejai. Simeoni, iŋarakin akonit akere? Kanu inyo mam? Mam ŋes elosi anyoun, elosi kere? Apotu ituŋa iarei koloto ailip. Ediopet Eparisayot ka etaleman esolo. Kobwo Eparisayot kawai kilip kwana. Kimalai jo Edeke naarai mam ebitio noi eŋalai arai edote kwape kice. Kimalai naarai mam kiputo keteleman esolo je. Aluŋenenei duc duc. Alemi da idiopet kotomon. Konye kobwo eketeleman esolo elwana komam ikeun akekonyen. Kodipidip aketo kobala ebe, "Wu Edeke, itimo eoŋ adiakanaran." Eketeleman esolo mere Eparisayot abu Edeke kitojok. Naarai ŋin yen itopolor bon itidisiaro. Ŋin da yen itidisiari bon itopolorio. Kisukunyik atakere ne idul. Ido kocakakis iboyan akipi. O, Ejakait, ipo ketaritos akware kia, mam ikamunit diope. Kwape ibalar ijo, kwaŋin acakakini iboyan. Yakobo, Yokana. Edolete ŋun! Edolete do ŋun! Onyou kama ka Ejakait, arai lokadiakanaran. Siri kurianar, iraun ekalokan ituŋa. Kopotu ne ajai, puputak akiro, kiirasi eoŋ, ido idumunete aijar, komoata Ejakait kapak na epedoror adumun, kiwoneoto ŋes kapak na eapiar, kinyei ikaron nekerot, yen mam edolit da akeomisio. Koboŋ mam ejai Ejakait, itimi ŋesi, naarai isioniei noi, ilosete yes kiŋa ka ailel, iŋarenikinio ka ainapakin. Ebunit ŋesi ejai ne kwany. Yesu, eyaŋait kitajar akoka na ateluna. Ejakait kitimoe, erai naka ikaru 12 da elosi atwanare. Okwe, okwe kaupakinos. Yai, erai nukican. Yesu. Atwana kokon, mam itapas esisianakinan. Siri kurianar, kiu ejaruni ŋesi. Siri imonyata, mam etwanit konye ejotoi. Ikoku, konyou. Koinakis idiobore konyam, kecorak yes, siri ilimos nu atakanut kane. Akaulo kaŋun konye ketelema esolo ekekiror Matayo Lebi, ibo ekorute loka aitelemis kanuka aija apesan. Kotupeŋ. Koloto Yesu oroŋat ailip, iwalak akware kere ilipi mama ejai Edeke. Kiwala akwap abu kiyoga lu 12 lu abu komaik kiyakia. Simoni, lokebu komaik Petero, ka Anderea onaceke, Yakobo, ka Yokana, Pilipo, ka Bartolomayo, ka Matayo, ka Tomasi, Yakobo koku loka Alipayo, ka Simon lokenyar Silot, ka Yuda onaceke ka Yakobo, ka Yuda Isikariot lokebilakini ŋes ebotet. Isireŋete yesi lukican, ajakanut na Edeke erai nakus. Isireŋete lu iriebete eoŋ naarai isimonikinio. Isireŋete lu imonyete kwana naarai ikwenete. Isireŋete na kiŋerete ituŋa imoromorete keiner nu eroko kanuka Okoku loka etuŋanan. Kiyalamikinos kikosioto kalakara, naarai eropit kus ejai toma akuj. Iswamanakinete lu apapa kec inabin da akwap kwaŋin. 6, 17, 18, 19, 20, ŋul bon kijaka eoŋ. Ituku yes lu abarak kwana, idumut yes aijamam kus. Mam ŋes ekoto ebar, acepa kere ebaŋ. Ituku yes lu ikwenasi kwana, naarai ipotu aibworo ka aimony. Eronin erai nu ejok ne ijaasi. Iswamanakinete lu apapa kec inabin lu keŋalak kwaŋin. Kalimokini yes lu ipupete, kominasi lu asurup kus. Kiswamaikis ejok lu ireito, kilepakis lu ilamete, ka lu mam kimunosi da. Kibap etuŋanan ijo etinyo, kibelok epwai da. Kidemi etuŋanan ekooti, koinak ŋes esati da. Koinak yen ilipi jo ibore. Arai eyaŋ ituŋanan ibore kon, siri kibura. Kiswamaikis luce, kwape ikototor iswamaikin. Arai iminas bon ŋul lu kiminas yes, kanu inyo idumuniata arereŋ? Ikadiakanak da eminasi ŋul lu eminasi kes. Arai iswamanakinete ejok ne ejaas bon lu iswamanakinete nes ejok, anu inyo idumunata arereŋ? Icanicanak da iswamaete kwaŋin. Biai kitiru ya ŋes? Biai apedor einer ka ŋes? Sili noi. Konye do, kominasi lu asurup kus, kiswamaikis ajokis, kikopanakis komam iburaete, idumunete eropit lo epol, iraunete odwe lu Edeke lo ekiara, naarai esiana ŋesi ne ejaas lukaronok, koraas luketimon, kwape erai Papakus loketimon. Kolakunai so Yesu. Siri itubokinete ŋes atubokinio. Siri itemete, kinyeis da itemio. Kitimo, tetere kitimio. Kiŋarenikinai ikoroto kon Ejakait. Koinak tetere kinakinio. Aitemis na inakina kinyakakinere da. Mam emuduk epedori aiŋarenikin loce. Kiswama kwaŋin ibirokinos aipany. Kanukinyo iseseni igugut akoŋu kon ace kon opalit apuŋuren na ejai akoŋu kon? Kiŋarenikinai Ejakait. Kipudas jo kwana Ejakait. Isirereŋit aberu na kiuruni ka aitanak jo. Aitilikar, isirereŋit lu epupunit akiro naka Edeke ka arimar da. Epud eoŋ ajen natwan lo. Iwomit jo epedori ŋes araut Kristo? Konyarai Iparisayot lo Yesu ainyam lukaboŋ ka ŋes. Koloto Yesu tokoke kiboikin ainyam. Kopotu idwe, kaso koloto do. Kupero nu abala eoŋ, koloto. Edumunete kes ŋun kere nuka epal kec. Nyo bo iswamai nakane? Mam eoŋ ajeni. kere etuŋanan lu enabi abeit, kikejenu iŋai aberu na? Kikejenu da kwape erar adiakanaran. Simeon, ajeni eoŋ aberu na, mere kalimok adis. Ajai etuŋanan lo ekopakin ituŋian apesan, ediopet 500 iloci 50, kere kokuro kaitac, kitimoi kesi kere. Iŋai eminuni ŋes adepar? Aomit ebe eraun ŋol lo itimio nuipu. Idolit ijo. Iseseni ijo aberu na? Abu eoŋ otogo kon, mam ijo bu einak eoŋ akipi elosi akeje, konye elot ŋesi kakekio kaiton kitima ke. Mam kobu kijeu kainu, konye aberu na meeta inuak akeje ageun adolunia. Mam kobu koinak akinyet, konye ŋes enyonyoi kakinyet akeje ka. Kalimokini ijo, amina na etodu ŋes etogo ŋa itimio aronisio ke nuipu. Yen itimio nuikidioko, itoduni amina na edit. Esioni adiakanareta kon. Itajar aiyuun kon olot inapakina. Ejakait, akarokis, atukwi. Koloto Yesu elimonokin akiro nukajokak nuka ajakanut naka Edeke, keupasi kesisiak 12, nepepe kaŋor nu itaŋaleun ŋes ajokin. Mariamu na anyaritai Magadalena, Yoana na arai aberu naka Kusa lo kerai ekeŋaran loka Erode, nepepe ka Susana. Konye abu ekabaka Kerode loko Galilaya kocakak Yokana Lokebatisan toma aidaris, kanu abu kitoren emanyit ke nepepe ka aberu naceke. Nape kidoli sorute loka anain, kolom ekodete lo ebworo kiŋa, lokatwanare okoku bon lokapuserut. Keany Yesu ŋes, abu eketau kitim noi. Kotiro lokatwan kotema ebe, Esapat kabala jo konyou, kodetun lokatwan kiboikin. Kijaik Yesu ŋes totoke. Kiŋit ŋes ebe, Jo nes abala Yokana ebe ibuni, arai bo edareut ece? Ejakait. Ejakait. Kijukunit Yokana Loebatisan isio aiŋit, arai ijo lo abala ŋes ebe ebuni, arai ebe ibusakinit isio aidareun ece? Kolimokisi nu aanyut kanu ipuputu, esesenete imudukiok, elosete da iŋwalasik, iserereŋete ŋul lu mam ebuonokinos eoŋ. Kiŋaiŋait kigoun aŋokutu. Ipeto do jo kwana asisino okeper ka? Oanyaŋ Yesu. Kolote kaweya na ewei kinyom, napewei kodot ice orot kicakacakai, konyamas akweny nuka apak. Kodot ice alupo nu atida, kepoloutu korinyasi naarai emamete akipi. Ikinyom ice kodoto okukwa, kopoloresi kuka akiran, koridakisi kes. Kodooto ikinyom ice alupo nukajokak, kopoloros koratar aito ŋin idiopet ikinyom 100. Ejakait, kanukinyo inerar jo awaragasia ka atukosia? Kiinakini yes ajenai naka Edeke, konye mam ejaas ice otoma awaragasia, tetere esesenata mam aanyunete, kepupo mam emisikinete. Apolou ka awaragan ŋes na. Ikinyom ŋes akirot Edeke. Ikinyom lu edouto orot kes lu epupunete, kourupor ajokis akirot otau nokec, ka aisim kes aiyuun ka adumun aitajario. Ikinyom lu edouto alupo nusedeny kes lu ecamunete akirot ka alakara, komam idulokina. Iyuunete apak na edit, konye na ebuni aitemio, kibiroros. Ikinyom lu edouto okuka kes lu epupete, kosodi abar, aiyaloŋoŋ ka ailel aridakin kes, komam araito kec etioni. Ikinyom da lu edouto alupo nejoka, kes lu epupete akirot ka airic ketau lo ejok lo erimarit, kotitiŋikinete aitolon na eraata araito. Mam ituŋanan inokini atabasa sodi arapakin, arai bo aibwa. Konye ikajakin ocoge, tetere ituŋa kere aanyunete aica elomarete etogo. Ŋin ibore yen ibwaitai ideleleunio, yen kayeya da eŋicunio ka itodunio kotoma aica. Kocoito kwape ipupioto. Ŋin yen ejai ibore iyatakinio. Ka yen emamei ibore edemario ŋin da yen eomit ŋes ebe erai enike. Ejakait, ebwoete toto kon ka ikonacan okuŋa ekotosi aanyun jo. Toto ka ka ikanacan kes lu epupete akirot Edeke, kosodete airic. Kadiop epaaran kodoka Yesu ataker nepepe ikesisianakinak, kolimok kes ebe kekwaŋaros aŋol lojuai. Napikwaŋete kesi, kojotor ŋesi. Ejakait! Ejakait! Itokoni! Imudias akailan, kilumori! Itajarai isio Ejakait! Ibunio na ijar! Ani bo aiyuun kus? Kikwaŋaros akwap naka Igeresanin, na kiterekina ka Galilaya. Yesu, Okoku loka Edeke. Eŋai kajoka eoŋ. Keŋaŋait. Sirikit ican eoŋ. Ŋai be ekon kiror? Ajore. Ŋaiŋait, ijo Ejakait siri kijuka isio aipany. Tamak isio alomasi toma epege. Konyout ajokin kama etuŋanan. Kopaikisi! Kopaikisi! Kolomasi opegei. Oruakane! Jo emuron, kinyenasio! Konye kaiboisit kana, kinyenasio! Iruakane! Katup ijo neilosi kere, kocam aupakinos. Koboŋore, kolimoki kes nukiswamak ijo Edeke. Ejakait, otwar ituŋa aisiarakinos, tetere elosete oreria lueyapiete kane, kinye odumut inyamat kane aipet, esila iboisit na. Koinakis kes ibore nenyamete. Lukijai ikasion, kes inukatin ikany kagariare. Isireŋit ajou Ejakait kosi Edeke, ekabaka loka akwap kere, loitolomuni emugati kotoma akwap. Ŋai bo kanyarit ituŋa eoŋ? Ebalasi ebe irai ijo Yokana Lokebatisan, ice da ebe Eliya, ice da ebe ediopet kotoma onabin lukolosek, ŋol ajaru. Ido bo yes, ŋai kinyaritos? Irai ijo Kristo loka Edeke. Siri limokis ice nu. Ibusakinit okoku etuŋanan aisiriebo ka agirio, iyario ŋes. Konye etuboros aparasia auni itajarunio. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Idio ka yesi atupuni eoŋ? Ejakait, katupuni eoŋ jo. Konye kocamakinai kalot aitwar luko okale ka. Yen itiŋ emelek lo imuun kosesen kau, mam ibusakinit ajakan naka Edeke. Yen ekot aitup eoŋ, ibusakinit aŋerokin bon. Korioŋ ekemusalaba ŋin paran kotup eoŋ. Yen ekot aitajar akeijar etwaniari. Yen da etwaniari aijar ke kanuka, edumuni. Inyo ameda edumuni ituŋanan arai irum ŋes akwap kere, konye kotwani aijar ke? Yen irumit ileic kanuka kakakiro, irumete okoku da ileic kanuke na ibunio aibuses ke, kanapak ekimalaikan lu alaunak. Kalimokini yes, ejaunos ice ne lu emam etwakete aitodo aanyun ajakanut Edeke. Koyaŋa Yesu Yokana, Yakobo ka Petero, kodokasi kuju oroŋat ailip. Napelipi ŋesi, ijulakin erete ke, kiliacaut igoen ke kia komwekimwekete. Atipet kotakanut ituŋa iarei ineras ka ŋes, Musa ka Eria lukepotu kotakanut ka aibuses naka akuj. Ibuni jo aitodolikin nu elosikinit Edeke. Tonare ko Yerusalem. Napenyounete kesi, kolimok Petero Yesu atiar, Ejakait, ejok oni ajaut nu. Aso adukut iswamin iuni, ediopet lokon. Nepinera Petero kotakanu edokitor bo kes, kokuriakaros ikesisiak, kolimor do eporoto kotoma odoon kobala ebe, Lo ŋes okoku ka, lo aseunit, kiirasi ŋes. Ejakait, Ejakait, keŋaŋaito aany okoku ka. Okwe, okwe, iŋarak ŋes. Ŋesi kakoku bon. Keŋaŋai kon isisia kere eŋar ajokit kama akeŋ, konye kokuro. Okwe atur na mam iyuunit, etodol eoŋ aijaut ka aŋirikit ka yes. Koyau esapot ne. Inyamete da. Kisisianakinas ailip, kwape isisianakina Yokana da ikesisiak. Ilipete kobalas ebe, Papa kosi lo ejai toma akuj, ekon ikiror kitalaunai. Akon ijakanut kobu, nu ikoto iswamai kakwapin kwape iswamai toma akuj. Koinakinai ikosi inyamat luka lolo, kitimois akosi bucanareta kwape isioneosio da, idiakanarete kama kosi. Siri kiyasio toma acodunio, konye koinai kotoma aronis. Kilipa, inakinio. Koŋwata, idumunete. Kikuŋukuŋoto, kiŋaikinio. Naarai yen ilipi einakinio, yen emoi da edumuni, kekek da eŋaikinio yen ikuŋukuŋi. Ipedorete kereka yes luka papa ainakin okokon emun arai ekotokin agar? Arai bo ekiriton ailip abeit? Arai yes lukaronok ijenit ainakin ikus idwe iboro lu ejok. Mam kereka papa kus loko kuju itelekar ainakin ŋul lu ilipete Emoyo Lokalaunan? Katemari yes ebe, siri eloŋoete kanuka lu inyamete, karaida akusuwat lu inapete. Epol aijar adepar inyamat, akwana da aitia igoen. Kosesenati ikuruka. Mam eyeete karaida isak, emamete aiŋadis kidula, konye itanyam Edeke kes. Epone do ali itelekaritotor yes ikweny? Ŋai bo ka yes kiyaloŋoŋ epedori aiyatakin ikaru ke? Arai mam ipedorete aswam ibore na edit kwaŋin, kanukinyo iyaloŋoto ace? Koanyut atur kwape epoloto. Mam itaaritos karaida oji, karaida Solomon kotoma aibuses ke mam esirit kwaŋin. Arai itanapi Edeke atur nukais nu ejarete lolo moi ocakenit akim, mam kereka ejaas kamun aitanapa yes adepar? Yes lu edit ayuun. Kiyatakinai ayuun kosi. Kijaas yes ka ayuun na eriakasi ka icokit loka emie ebe, tikicorakis ekitoi lo ebe, koukun kirekin toma aŋolol, tikirima yes. Mam eswakete nu itupikin abunore, konye itupi yen eyauni ŋun. Tiejok aenikin amuromurisin ke kocakakin aŋolol. Itia ŋes ainakin idiopet ludidik aswam aronis. Inyo bo eputotor ajakan naka Edeke, eputosi kwanatak? Elemuni etuŋanan ecokit emwebu irai ikomanikor ke? Gwaŋuni epolor araun ekitoi, kosodete akwenyo aiduk ateni ekike. Mam isikinit ejok oni inera ŋesi. Kanuka inyo inyamiata ka aimat nepepe ka italam akesolo ka ijakanarak? Lueŋalete mam ipudas emuron, dimarai lukadekak. Mam abunit anyarit ikadolit kaitoronikin, konye ikadiakanarak. Kolimokin ace kaŋesi akabakanut ejaas ace. Siri ikuriaka yes esipan lo edit, naarai elakar Papa kus ainakin yes ajakanut. Kogwelasi lu ijaatar oinakis lu ican apesan, kodunyut iriagon lu mam emojoŋete, iŋadakis abar kus toma akuj ne mam iŋoŋaro. Naarai mam ekokolan eyapikini, arai da ijekel amunaun. Naarai ne ejai akusibar, itauon da. Toto, kilacar ariebo kon. Aanyutu, aanyutu etaŋaleu, eraasi luka aumokin, aanyutu, aŋaleu ŋesi, aanyutu. Aiturio, ne ejai Ejakait. Ejakait kidar Edeke. Ejaas apaarasia akanyape nu ejok atwan aswam. Kopotu aitaŋaleun apaarasia kaŋun, ne erai apaaran na Sabato. Yes lu kesoswai, ŋai ka yes mam elacuni ekemoŋ arai kesigiria koyaŋ aitamat akipi apaaran naka Sabato? Aberu na da atatait naka Aburaam, na keenit Satan ikar 18, mam kereka ibusakinit alacakinio na Sabato? Ejakait lokajokan, eswama nyoika tetere erumu ejar ikaru kere? Kanukinyo inyara lokajokan? Emamei yenikajokan dimar Edeke bon. Ijeni ikisila ebe, siri idote, siri iyari, siri isabanakini. Koyoŋit etoto kon ka papa kon. Ameun aditeu ka, aricit eoŋ ŋun kere. Kiŋolik ijo adiope kirot. Kogwela lu ijaatar kere kokorak lu ican, ijaunete ka abar toma akuj, kobu kotup eoŋ. Konye eraasi agwelanarak ikabarak. Etiono ocama lo abarak alomar toma ajakan naka Edeke. Epatana akal aitor aper naka Episo, itia ekabaran alomar toma ajakan naka Edeke. Iŋai bo da epedori aitajario? Nu mam epedori otuŋa, epedoros kama ejai Edeke. Aibodocit ejaikin ajakanut naka Edeke. Mam ebuni ajakan naka Edeke iteyo. Mam yen etemari, koany, ijai ne, arai ijai laije. Ijai ajakanut Edeke toma kus. Ebunit apak ipudakinitor adiopet apaarasia nuka okoku loka etuŋanan, komam iwanyunete. Kwape imilion ameun kowai ediopet kiton owai ece ka akuj, kwaŋin ejaunor apaaran ke. Konye ibusakit ŋes aiticanio, egiri da atur na ŋes. Epatana akuj ka akwap aolior itia itutubet idiopet okisila apalunio. Katemari yes, epu inabin ka ikabaka lu emilasa aanyun nu, mam keanyuna. Ka apupu nu ipupete, mam kepupuno. Keswamata nyoika? Ebalasi bon iwadikarai, imisikinit jo biai? Komina Ejakait ekon Edeke, ka ekon tau kere, ka akon aijar kere, ka akon agogoŋ kere, ka akon acoa kere, ka ekon dunyet kwape iminar bon. Idolit, kiswama ŋun ijari. Ŋai ebe kaidunyet? Mam erai isirikale ŋun. Do bodo Kaisari. Ajai etuŋanan alosi anyoun Yerusalem kiton Yeriko, osurokis ikaŋatak, kolacasi ikenapen, kibuŋata, kinyeis eyapi airidakin. Kitor esasedoto orot ŋol, keanyu ŋes, Kiinac atubor. Kwape kwaŋin elebit da, kedol aiboisit ŋin, koanyu ŋes kinac kotubor. Konye Esamariat kalosit ke, kedol nen nekejai nakeanyunia ŋes kitim. Kikunya akimada ke imusuŋun, kobukok akinyet ka ebino, ibwai kotiaŋ ke toni kitogo loka ipejok kimuke. Apar na atubakini, kolem isirigin koinak elope etogo, kobala ebe, kidara ŋes ejok. Kaboŋ eoŋ atacakini ŋinibore kere niswamat aiŋarakinia ŋes. Iŋai bo kouni iwomit ijo kerai aidunyet kalo iriamunos aŋatak? Lokiswamakini nukesiano. Koloto jo da iswama kwaŋin. Kocamut idwe ludidi kapunan mam ajai, siri kisimak kes, naarai ajaka naka Edeke erai nakec. Beit katemari yes. Ŋin yen mam ijaun ajaka naka Edeke kwape ikoku yen didi, mam cut elomar toma. Yen isukunyuni ikoku yen okiror ka, esukunyi eoŋ. Yen da esukunyuni eoŋ, esukunyi lokejukuni. Yen itidisiari kama kus itopolorio. Hei, inyo kebe iswamasi kotoma nai? Yesu loko Nasaret nes etubori. Hei, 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 Yesu! Hei, Yesu! Ehe. Okoku loka Daudi, kitimoi eoŋ. He's a miracle worker. Maybe he can do something. Inyo bo ikoto jo aswamaik? Akoto akwenyun. Aso kokweny. Kitaŋaleu jo ayuun kon. Apedor eoŋ asesen. Aseseni! Aseseni do! Ejakait, kitajarai sio, kitajarai. Ejakait, kitodikinere toloka abeit. Kitodikok Ejakait. Kogeut da ituŋa acamun ŋes kwape Ejakait. Ajai da eketeleman esolo Yeriko ekekiror Sakayo, epuda noi aanyun Yesu, abu da kodoka okitoi nekiara. Erai ŋon eteleman esolo. Sakayo do kukwap, akoto lolo aiboikin togo kon. Togo ka? Epone nyo ejena Sakayo Yesu? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Kopupakisi. Akorakini atutubet naka ikaboro lukican. Arai arodit idio tuŋanan, atacakini irwan aŋon. Ameŋa camunit, eketela bare solo juta inyakakini atacit sio. Mam epedoros. Adol lolo aitajer otogo lo, naarai ŋes da erai etatai loka Abraham. Ebunit Okoku loka etuŋanan amoit ka aitaja lu eliorito. Kiirasi. Kilos kiton Yerusalem, ne itodolikinere akiro nu ewadikato inabin anuka. Einakino mam ejaas imo, ekwenatar, iswamaikinet nu ileit, imwanakinet amul. Idaete arete da. Konye ejaruni. Kokaŋa Yesu aidererot kiton Yerusalem. Ejakait, kicorak ikesisiak kon kililiŋata. Mere kalimo kililiŋata, egeunete da amor kulepek aikare. Ainapakin, apolou kaŋaleu. Napeapiki koany Yesu ere Yerusalem, komonyak kes kobala ebe, Korai lolo, kojeni jo erot loka ainapakin, konye ikuroki jo aanyun. Eponito lukasurup kon, irigaunete karidakin jo kowaitin kere. Toma airigaun na kimudiarete ijo ka ikon idwe. Komam inyeikinete amor idokosi kotoma amor, naarai mam ibu kojen apak naka alakunio. Abu do eyekalu koraun agwelanaret, mere neilipes. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iwodikaitai, ekatogere etogo lo ilipet, konye itulos yes abwanak ikokolak. Elosi neka, kitabaikisi yes, kitabaikisi. Adau ajenun ebe lu ipu etopolosi ŋes kwape ekabaka? Ekabaka? Ekabaka lu ilwaritos ka ikokolak. Iwanyunitor ekec epone, epote inerasi, konyounete alosit, mam kes kiitunio. Siri mudukaka, ikatupitok ke iyatasi ŋin paaran. Isimato ŋes ituŋa. Kiwomitere ekabaka? Akoto aikwenyar yes. Kitolitol etuŋanan ŋol ainapakin, yes ikamunete akiro ŋun. Atice apak edolit ŋes, adol apak aikamun egalata lo. Rokinio ke kiyatakinor kama ejaas lukesoswai, ka ikewadikak luka ikisila, apotu da ikatupitok ke ko Iyudayan iyatakinos. Lu etepegete da apotu kiyatakinos kotoma kalu etoronit ŋesi. Editeni. Mam pedara ayatakin. Kalimokini yes, acakak apuseru na ican lu ipu adepar yes. Naarai acakakis ŋul kere kotoma kalu ideun akabar kec. Konye ŋes kotoma ocan ke, acakak lu ejaatar kere. Olimoinai so, inera jo nu apedor anyoin? Iŋai inakini jo apedor ŋin? Keŋis eoŋ da yes. Apedor ka Yokana na ebatisi kebuni otuŋa arai bo ne ejai Edeke? Katemasi biai? Kilimon ebe Edeke, etemari kanukinyo mam iyuunata Yokana? Kilimu ebe otuŋa, kibiribir ekodete lo oni, naarai icamunitos ebe erai Yokana enabi. Mam so ijeni ne ebunitor? Mam eoŋ da kalimokini yes apedor na eswama iboro lu. Kejai etuŋanan lokebu kekori emanikor, kititiŋ ikakoriok, kolot akwap ace adaun apak na epol. Kedol apak na ideŋaraito, kijuk ebulesit ne ejai akoriok, tetere edumuni lu ebeito ŋes. Konye kibuŋat ikakoriok boŋ emamei ibore, kijuk ebulesit ece. Konye kibuŋata ŋol da, kitisilioto, kireŋias emamei ibore. Kijuk ebulesit louniet. Kimusuŋata ŋol da kacakar kiŋa. Kotema elopet ebe, "Konakin do ŋai? Ijukaro koka lominat. Apeit eyoŋete ŋes." Konye keanyut akoriok ŋes, kineranakinos ebe, "Lo ŋes okoke, kaarata ŋes tetere eraunos iboro luwok." Kolimokina bobo ace. Kocakasi kiŋa na Misiri, koarata ŋes. Inyo do iswamaikin elopet amisiri tuŋa ŋul? Epuni da aiar kes kainakin da ice amisiri. Inyo apolo akirot kana? Amoru na apotu ikadukok ogiro, ŋin kebecokino kakere. Yen ibirokin amoru ŋin ebilibilun, kecakakin amoru ŋin idio tuŋanan, iriecari ŋes cut. Ejakait, kijeni ebe nu inera ka nu isisianak eraas nuka abeit. Kijeni da ebe mam jo ipodokinit ejautene loka ituŋanan, konye isisianakini nuka abeit nu ilosikinit Edeke. Kolimokinai sio, ibusakinit kereka sio atacakin Kaisar esolo arai bo mam? Oceit Ejakait, ilokete ati jo? Kitodikina esirigi. Aputo kekiror ka ŋai lo? Aso koinakis Kaisari lu ebeito Kaisari, Edeke da lu ebeito Edeke. Kosodi koyapu epuc loka imugati lu mam itubunitai, lo enyaritai Lokaleleŋ. Ijuka Yesu Simon Petero ka Yokana, iŋaren aitemonokin inyamata lukaleleŋ. Abu Kemiel aimor ka yes inyamat lu aleleŋ eroko kisireba. Kalimokin yes, mam bobo anyami ka yes ikito ne itodolikinere ka ajakanut na Edeke. Isirereŋitai jo Ejakait ekosi Edeke, ekabaka loka kere, lo itolomunarai toko musabibu. Kijautu lo komorata. Kalimokin yes mam bobo amasaraito aitor na ebuni ajakanut Edeke. Isirereŋitai jo Ejakait ekosi Edeke, ekabaka loka kere, lo itolomuni emugati kakwap. Na ŋes akakwan ainakinio kanukus, kiswamaete kwaŋin aitunitor eoŋ. Erai na itutuket na itetet kotoma aokot ka nu ebukoros kanukus. Koanyutu akan kalo abilakin ebotete ejai ka eoŋ omesa. Ebuni Okoku loka etuŋanan atwanare kwape itemokitere, konye itukwi ŋol lo ebilakini ŋes ebotet. Epedorete cut. Ejakait, kolimokinai kabilakinan ebotet. Lokapolon kama kus koraun bala lodidi. Keŋarenon da bala ejanakinan. Iŋai bo epol? Lo iboikini ainyam, arai bo lo ijanakini? Ejeni ebe lo iboikin. Konye ajai kidiŋ kus ejanakini. Ititiŋikis yes keoŋ ka itemio ka. Kwape kainakini Apapa ka eoŋ apera ipuga, kainakini eoŋ da yes apedor. Inyamete ka aimat kotoma omesa ka loka ajakanut. Iboikinos ajakanut aipuga atekerin 12 nuka Isirael. Emamei bo da ekabilakinan ebotet. Simoni, Simoni, koany. Ipuda Satan acodun yes kere, atiakatiaka luka jo ka lukaron kwape epiesere akima kotoma agugu. Kelipak eoŋ jo Simoni, kinyek aiyuun kon aibiror. Kosodi na ibelokinor ne ajai kitogogoŋ inacan kon. Ejakait, akapakin eoŋ alosit aidaris nepepe ka jo, katwanare da nepepe. Kalimokini jo Petero, eriŋa ekokor eruikino iŋer eoŋ irwan auni ebe mam kijeni. Kejuk mam eriago ecoe kamuk, kipudasi idiobore? Mam, mam idiobore. Konye kwana ne ejaas eriago kecoe kitiŋ, yen emamei epima kogwel ekekoti kogwelunia. Naarai iwadikait ebe aponi kimarakina nepepe ka lukaronok, nu iwadikaete kanuka da ejaun aitodolikinio. Koany, ipima iarei lu Ejakait. Ilosikina ŋul. Kiboikin aurianet naka isasedotin aanyun epone lo imudiarete Yesu. Koloma Satan mam ejai Yuda Isikariot, lo kerai ekediopet ko-12. Ikilipata tetere mam ilomari toma acodunio. Kobilak Yuda Isikariot Yesu ebotet kanu isirigin 30 bon. Kojenik Yesu ebe adolu apak kanu ŋes atwanare, kanu adiakanareta nuka ituŋa. Kilip da kwana. Papa, arai epedoros kolem aisirib naka amaka, mere kwape akotor eoŋ, dimarai nu ikoto jo kiswamai. Kitakanikini ŋes emalaika loka ebuni kokuju, itogogoŋo ŋes. Kosubit anyinyira ke bala aokot edoenenete kwap. Kanukinyo ijo toto? Konyoutu. Kilipa inyis aibirokin toma acodunio. Iyuda. Ibilakini jo ikoku etuŋanan ebotet kainu? Ejakait, jebi jipeta kipime. Kopotu kikamutu ŋes. Aumokinet. Kipotu aikamun eoŋ kipima ikibela ibala ekaŋatan. Ajai lem ka Yesu oyekalu mam kikamutu. Konye erai lo ekusawa lo ipuga amuton. Kikamutu ŋes. Kidarata ŋes ejok. Koyaŋasi ŋes kiŋa, koyanakis ŋes kwape kabaka loka Iyudayan. Egwelo lo aŋapit ekabaka. Kolimoi na isio lelesa atakanun. Ilosi jo aitajar isio loka ibuses, aitajar isio loka ibuses, aitajar isio. Ejaas ŋin etuŋanan da ka Yesu. Aberu na, mam eoŋ ajeni ŋes. Aanyut eoŋ kes nepepe. Ikoni ibulesin lu apaaran. Kupi bia ayari kwekita omisio kon ejetuŋanan ice. Irai jo te ediopet kakesi? Mam eoŋ arai. Emam abuonokin ajai etwan lo da kede Yesu, erai ŋes da Egalilayat. Orwa! Mam eoŋ ajeneno nu inera jo. Kibelokini Yesu kosesen Petero. Kiitu Petero akiro naka elimokini ŋes Ejakait, ebe lolo eroko ekokoro keruikino, ibuni aiŋer eoŋ orwan auni, ebe mam kijeni eoŋ. Ukwe, Papa. U Ejakait. Ukwe itimoi. Adiak eoŋ cut otoma akwenye kon. Arai eoŋ ekadiakanaran. Okwe itimoi, Papa. Ecanican eoŋ otoma akwenye kon. Aroniarit eoŋ otoma akwenye kon. Itimoi okwe. Okwe Papa Edeke. Kitimoi eoŋ nukadiakar ka. Aroniar eoŋ cut asoma nu eroko. Kitimoi ba okwe, Papa. U Ejakait ka. Kwe. Itimoi. Kodwar, ŋai kinomo jo? Kodwar, ŋai etupakin ainaŋ jo? Kinyekisi. Kinyekisi abala eoŋ ebe, koyautu ŋes aurianet. Olot. Kiriamun atukot ka lu epolokito edini aiŋit Yesu aiŋiseta. Olimokinai iso, irai jo Kristo be? Kalimok yes, mam iyuunete. Keiŋit da aiŋiset, mam iboŋokinete. Amear kwana iboikina Okoku loka ituŋanan akanotet na Edeke lo apedor kere. Irai do jo Okoku loka Edeke? Kwape ibalatar. Iŋai bo de einakini ŋes apero einer kwana? Ediakarit. Kidaun apupu naka ekiror elopet. Kiyaŋar ŋes mama Pilato. Ebo, ebo, aŋasi ŋina. Aloto. Koyaŋasi ŋes akonyen nuka Pontio Pilato, lo adedeŋ noi, lo da ayat akiro nuka aibubukino naka ituŋa lu ipu. Ido inyam ikoto yes kane otoma esaa na lu luka atupuruc? Kipo adumut etuŋanan lo itaparit ituŋa wok. Abu igurok ituŋa toma osokon alo ajo eyekalu. Nyo bo da iticanete ke? Kotubokis ŋol. Mam eoŋ aanyunit akiro nu ediakarit etuŋanan lo. Kidum ediakarit, elimonokini ituŋa emamei itac esolo ne ejai Kaisar, komaikin elopet Kristo, ekabaka. Ekabaka? Irai jo ekabaka loka Iyudayan? Kwape ibalar. Ageun ko Galilaya, ido adol kwana ne da. Ko Galilaya? Erai etuŋanan lo Egalilayat? Arai erai kwaŋin, kijaikina Erode kopup akekiro. Mere ejai Erode nepene Yerusalem. Koinakis Erode. Ibala jo ebe irai jo ŋai? Luka ŋai inyarit ijo ikon kiyakia? Ebakasi luipu ebe iswamai ijo aanyuneta. Kitodikinai imodiobore. Ejakait, itapaat lem lo ituŋa kere, emaikina da bon ekabaka. Etuŋanan lo ekabaka? Loka ibuses. Kinomo ŋes ejok. Kinyakasi ne ejai Pilato, ŋes bukec. Mam etuŋanan lo ediakarit tetere eario. Kwaŋin ainakini kodai ŋes, ido koinakinai kolot. Ibusakinit ijo alacakin isio ediope etuŋanan, kopucit kalo. Kolacakinai isio Baraba. Ebo, ebo, Barabas. Ido kwara lo. Ijo, kajo, kadata ŋes. Mam edarit ijo Pilato. Erai Yesu. Mam ŋes ejakarit. Konye kiketanakinos aiworo ebe kibubukino Yesu. Kwaŋin kotukok Pilato Yesu atwanare, kolacak Baraba, etuŋanan lo akotosi, lo da aenitai kanuka epali ka aiarit, ijaik Yesu tetere ibubukinio. Simon lo Kurene ipa. Kikunyuni, kokibau noi. Kokibau noi. Yoba, kibuk. Aso, kikunyak. Kau. Kau. Ekles. Sokolon, kacauterot. Kimonyi sio Ejakait kanukon, kimonyi. Okwe Ejakait komat akipadis nu, Ejakait okwe komat. Aŋor nu Yerusalem, siri imonyata kanuka, konye komonyata nukus ka ekus idwe. Naarai arai iswamakinos nu ikote na okitoi lo epalal, ikonakinit bo da ikeono. Kilipanisio jo. Kigaraki jo Edeke. Kikunyak! Kikuny diene! Katipe! Katipe! Esnan! Yatak! Waŋin! Atipet bo! Waŋin! Atipet bo! Aloto! Kikunyak bobo! Ijolo! Yakaŋaren! Asodo! Ejokokisi! Ojarakis aunoi. Papa, itimi kes. Mam ejenete nu iswamaete. Itajar lem ice, itajaruni ican nes da bon. Kitajarun bo jo Kristo? Odoku kwap komusalaba. Aso itodikinai so idiope toma amukinet akon. Kwaŋin kibubukino Yesu, kidiŋ naka ikokolak iarei, itodolik adorasit kwape kedwaretotor inabin luka Edeke ikar 100. Itegelikini elopet egoe lo. Ijo ojalak mam icili, mere kelamilamata. Kosodete isirikale ailamilam eroet kanuka anapito ke. Erereŋ ijo kitien, ido bo jo Ikonia ŋol ai, kwa itelekaria jo. Ibwaikis aanyun kuju ke na asioma ebe, lo ŋes ekabaka loka Iyudayan. Kitajarun bo, arai bo irai jo ekabaka loka Iyudayan. Ere jo Kristo, kitajarun jo ka so. Mam jo iyoŋit Edeke, etubokinitai kwa ka jo, ebeit jo, konye mam ŋes nu ediakarit. Kiituna eoŋ Yesu, kiboŋu jo kwakwap, kwape Kabaka. Kisumunit jo lolo ijaunus ka eoŋ toma kuju. Arai do kidiŋ paaran, komutotor akwap kere aitodol isawan 9. Kocil egoe loka eyekalu ageun kokuju kiton kwap. Papa, ebwaikini ekamoyo akanin kon. Keany ekapolokiniton ajore nu apotu kotakanutu, kitopolo Edeke kobala, Aibuses kojai neja Edeke. Abeit cut erai lo ekadoliton. Yosep loka Arimataya, kerai ediopet kayaitok, etuŋanan lo adolit, lo ajok, mam ŋes acamunit ainer nukec, kolot mama ejai Pilato kilip akwan naka Yesu, aiperikin ates, eriŋa apaaran naka ailip kedolo atiboŋ ŋin. Kitimoe isio, kitupit isio akwan na Ejakait. Isukunyunitai kere, kopotu, iyapi apaaran naka ailip. Tupurucu sek kana Esabiti, kopotu ates itiŋito lu esaete ma, lu kitemonokito. Kodumut amoru ikokoror awai kates, kelomasi mam apotu kodumut akwan naka Ejakait Yesu. Kanukinyo imototor lukajarak kama ejaas lukatwak? Emamei kane konye ajaru. Kiitutu nu abu ŋesi, kolimok kes ko Galilaya, ebe einakinio Okoku loka etuŋanan ne ejaas ikadiakanarak aibubuikinio, ka apaaran nakiuniet kojaruni. Kopokisi, ekokoror amoru awai. Kilomarit isio. Ido akwan naka Ejakait emamei. Iyai, emam akwan Ejakait. Itakanikinos etuŋ iarei, imalaikan ecaete, bala koloŋ, kotemasi atiar, kanukinyo imototor lukajarak kama ka lukatwak? Erai abeit. Kocamut nukosi. Kocamut nukosi. Potu isio kaanyut kes, koloto yes da koanyutu, auror ates, amam Ejakait. Petero, kocam nukibalasio. Abeit, ajar Ejakait. Etakanikini Simoni. Mam apotu ajenit ŋes. Karaida akoro. Napepil emugati, amisikirete ŋes. Imao, kilositos bo aswam inyo? Kinapakinos. Inyo iyaloŋoete? Kanukinyo da ibuonokinoto otauon kus? Koanyutu. Akakanin ka akejen, kojenut ebe eoŋ olopelo, kotiroroi da kojenutu. Naarai emamei etoi lo akwan ka akojo kwa isisianata eoŋ, nukes nuabu kenerana duc ajai ka yes. Ebe nuwadikaitai kanuka kokisila ka Musa inabin ka isabuni aitodolikinio, nukes nuwadikaitai. Iticanio eketajaran, ido ejaar nakaun napaar auni. Kokiror keda, elimonokin atekerin kere akiro nukajokak nuka aitoronokin, agear ko Yerusalem. Iraas yes ajenak akiro nu. Eoŋ elopet ejukun aisumunete ka apakan ijaasi, konye kidarata kore, kitoni nebuni apedor nako kuju. Kisireŋ Ejakait kidar da. Kainakin eoŋ apedor kotoma akuju ka akwapin da. Aso koloto kisianakis atekerin kere, kibatisaete da okiror loka Papa, ka Okoku, ka Emoyo Lokalaunan. Kisianakinete kes aricit akiro kere nukecoraki yes. Koanyut ajai eoŋ ka yes apakio kere, kiton awas naka akwapin. Amen. Ates na eperikinito akwan naka Ejakait Yesu, aorori. Ketuboros apaarasia auni akalo naka aibubukinio, abu kojar okatwak, ejaar kwana, ekoto da alomun toma aijar kon. Ebala yes elopet ebe, Arai eoŋ aijarun nuka aijar da, ŋin yen iyuun eoŋ, karaida ketwana ejari. Atuboros ikaru nepetai 2000, ageun aijar na Yesu kokatwak. Eriŋa da ŋes ejari ido kwape loitegelikina, loeumokin akepedor, kotoma kwap kere. Ikayaitok luaomiara lukikaru luŋo, apotu kojaunos, atuboros, ikepugak, ikesisiak, ikaŋicak ipirioik, ka luidiinin da apotu kojaunos konye atuboros. Konye eriŋa Yesu ejari lolo da. Ŋes bon etuŋanan loitegelikina kakere, ekajaran. Itegelikina aurio ke? Kilimokinit oni Ebaibul ebe, apekot Mariamu ŋes auruni ŋes. Arai aijar ke na etegelikina, ido arai cut na ikiara koumokina noi, arai lokalaunan, aijar na mamei aronis, ido kiswamanene nukaumokin nuaposik, adepar ituŋanan ice kere yen kajaran. Araas akekiro nuetegelikina. Ekorakini ŋes amina, aitim, ido aijar nakiteten ejaas ŋul, luijaunete ŋes kwape eketajaran ka Ejakait. Neadolot akekiro kere atakanu aijar nakaitetet, amuno nakitetet, ido alosikin naka aijar nakitetet atakanu. Atwanare ke komusalaba arai naitegelikina. Ikar 2000 kau abu Edeke loka akuj kakwap kijukokok ke eteluna Yesu Kristo, araun asuban kanuka aronisio nuka ituŋa kere. Abu kotwana kanukon. Ajarun ke arai na etegelikina. Akaulo naka aparasia auni apotu nuka aumokin kiswamaunos. Abu Yesu kojaru okatwak. Aurio ke, aijar ke, atwanare ke, ido ajarun ke kere itogogoŋito ebe arai Yesu teni Okoku loka Edeke, Eketajaran loka ituŋasinei kere. Yesu Kristo lope lo ejari lolo, ekot abunore toma aijar kon, aitim da adiakanareta kon, ka ainakin jo apedor ajaun ka aijar na ileleba. Kopupok akekiro. Kopotu ne ajai yes kere lu itaritos ka lu ilaŋirikit abwokon, eoŋ da kesi eŋun yes. Arai eoŋ erot, abeit ka aijar da. Emamei yen ebuni ne ejai Papa dimikito kitor mamaka. Ebala Ebaibul ebe, kere apotu kodiakasi komam edolokinit aibuses naka Edeke. Ebala da ebe, eropil loka adiakar ŋes atwanare. Konye ainakinet naka Edeke, ŋes aijar na mam edaun, kotoma Yesu Kristo Ejakait wok. Na atwania Yesu, abu kotacak apesen kanuka adiakanareta kon. Ebuoi kwape kwana kokek, ekapakin alomun toma aijar kon. Koany, abu eoŋ kokek ekuŋkuŋi, kepupi idio etuŋanan ekaporoto koŋa adeke kek, alomuni toma ke. Amisiikin akemin ka akekitim, kadumun aijar na kikaru kere, ibusakinit jo aijaun ŋes kwape asuban naka Edeke na iluci adiakanareta kon. Kosodi konyarau ŋes alomun aijar kon kotoma aiyuun. Arai erai lo epul loka etau kon, ipedori jo ailip ailipas naka aiyuun, elomuni da Yesu Kristo toma aijar kon. Ipedori jo ailip kopone kalo, ageun eoŋ alimun. Ejakait Yesu kepuda ijo, kemalai jo atwanare kotoma omusalaba kanuka adiakanareta ka. Aŋaar kwana ekek loka aijar ka aijaun jo kwape etajaran ka Ejakait ka. Kirum aijar ka kitarau eoŋ epone ituŋanan, ka yen ikoto jo eoŋ araut. Amen. Arai itodunit ailipas na epul loko tau kon, kilip ailipas na kwape kwana kane ijai jo. Kilip eliliŋa kotupakite kwape alimunun eoŋ. Ŋun kiro. Ejakait Yesu, kepuda jo. Kimalai jo kanu atwanare komusalaba kanuka aronisio ka. Aŋaar ekek loka aijar ka, aijaun jo kwape eketajaran ido Ejakait ka. Kirum aijar ka, kitarau na ituŋanan yen keipone kalo ikoto ijo eoŋ araut. Amen. Kwape idauna jo ailip ailipas na, naka aiyuun ka anyaraun da Yesu Kristo alomun aijar kon. Kocam do ebe alomu ŋesi, naarai esumunit ŋesi ebe elomuni arai kinyarau jo ŋes. Ipedori da bobo acamun ebe kisioni ijo adiakanareta kon. Ebe da irau ijo ikoku ka Edeke, idumuni da aijar naka ikaru kere. Arai ikoto jo amisiikin aijar cut na itekoro na isumunit Yesu, kinerenenas ka ŋes ŋin paran kotoma ailip. Koŋic alosikineta ke nuka aumokin nu kitemokit ŋes jo. Kosiomenenei nu kiwadikaere, iriamunos da ka ŋul lu eminasi kotupido da ŋes. Naka awasia, kitunite duc aisumuneta ke nuka aumokin. Mam kenyeikinete karaida apalun, koany, ajai eoŋ ka yes aparasia kere kiton awasia naka akwap.